Traoù ganeoc'h? Gwelet a ran n'eus ket du klañv kwa. Mont a ran da gountañ deoc'h istor an den kozh. An den kozh oa Le Den oa e anv. Setu an den e zo Le Den. Hag hemañ zo Guillaume Le Den. Lomig 'veze lâret ac'hantañ. Memes e Plougastell oa e chom, hag eno an dud lavaret ac'hantañ Laouig ar fri-sivi. E fri oa evel ar sivien, ruz, pikotet. Hag e vale oa e drek ur profesor bras, ur c'helenner, unan ar gwellañ kelennerien ez zo er bed. Hag ez zo e gazeg wenn. Ha gantañ oa un medisin unan war an studi da vont da vedisin. Pevar gwech 'noa graet a wech kentañ. Setu al labour c'hoazh. Hag en ur c'hoant bezañ chirurjian ouzhpenn. Met n'a ket graet e choaz c'hoazh. Soñjal 'raemp marteze 'raer frev war-dro ar c'hig petamant war-dro an eskern. Ouie ket re c'hoazh. Hag evel-henn o-daou e vale Dreg an den kozh. Hag an hini kozh oa stampet dezhañ aze. À peu près evel e vo-se. Stardañ a rae e feskennoù. Ha dreg oa an hini oa war ar studi oa aet da professor. Me soñj an den kozh-se en deus tapet ur c'hoksalji. Oh là ya! Ar c'helenner bras! Unan ar re wellañ zo ebet, soñjit. Peus nemet sellet mat hag e weli n'eo ket ur c'hoksalji eo, met ur c'hoksifalji. Ha goude pa int erruet e-kichen an den kozh, an hini kozh a dezhañ, mat, me gav din en deus faziet o zri. Da gentañ me gave din oa brammet, a-benn ar fin em eus graet evel bragez. Hag ar professeur-se 'm eus gwelet a-nevez zo, ha bremañ lavaret din en deus kavet da belec'h teue ar viruz. Ar viruz, anv zo eus ar viruz, marteze 'peus ket klevet anv da. Peus bet digeriñ post, sellet ar journal Forzh Pini, eus anv da ar viruz. Setu 'm eus goulennet digant ar c'helenner-se, c'hwi a zo touesk ar re wellañ ar bed, Da belec'h deu ar viruz? Oh, n'eo ket diaes Da reiñ ur rudiad bennak. Setu ma gavoc'h vioù ruz, gwelloc'h nompas drebiñ dezhañ. Gounezit kentoc'h vioù gwenn. Hag en dez all, Diskouezadeg al labour-douar a oa e Pariz ouzhoc'h. Setu un aet gant ma gamaradez. Ma gamaradez fin reer. Reer fin evit l'état civil. Aet omp div da Bariz evit ar gouel bras a labourerien-douar. Poent oa deomp, deoc'h da noz eo bet arretet. Met arruet oamp da poent. Setu aet gant an TGV 'baoe Montroulez, arruet e Montparnasse. Hag eno rank ar goude mont e-barzh un train, un train buzhug eus an zindan an douar. Ha pa 'na gwelet an train-se, me lavar da fin, sata emañ zon tammig d'ar da familh. Skrivet eo RER warnañ. Aliet e-barzh betek Porte de Versailles. Pa oamp arruet eno, n'eus ket lavaret deoc'h, pa oamp en train oa bet amzer da gaozeal tre Montroulez ha Montparnasse. Ha eus un nizez e Pariz, marteze e c'hellfemp mont da welet anezhi. Oh, honnezh zo uhel, plaset uhel, uhel, uhel. Pelec'h emañ an deiz? Pelec'h emañ zindan ar gouarnamant? Zindan ar gouarnamant? Oh, uheloc'h en-dra! Koulskoude emañ ket war ar perchouer kar eno emañ ar marichal. Ar marichal a din, ya, Ferrand, marichal Ferrand. Oh, la fin, kalz uheloc'h en-dra amañ. Ah bon, e pelec'h emañ? E ober war-dro ar prevesoù en trede estaj an Tour Eiffel. Holl an deiz n'eo nemet tamm pipin. Aliet da salon. Ha c'hoant 'oa gwelet ar prezidant. E bet e oa pa oa digoret ar salon e oa ar prezidant setu me oa kaset ul lizher dezhañ c'hoant 'moa gwelet anezhañ. Setu 'moa kas an dra-mañ ganin. Setu 'moa ket gallet gwelet ar prezidant. Lavaret e oa un bern archerien. Eno oa pennoù bras, un bern pennoù bras hag archerien tro-dro deomp. Setu pa 'neus gwelet Div gozh gant un tamm paper. Eüruzamant 'oa skrivet drol. Setu on peut avoir un interprète là, un archerien. Ya, an aotrou Macron oa lavaret oa limit treuziñ hent hag e vije kavet labour. Ha me eo ar plac'h eus labour. Je sais où il y a du boulot. Setu 'm eus diskuizh an dra deomp. Met n'eo ket skrivet flarez la din. Skrivet eo gant un illettre. En n'eo ket me lâr an dra ar prezidant 'neus lâret e zillettre amañ. Kar traoù an tioù zo betek Lambaol. Ha se nemet truzinenn, boulot zo, derv zo, drez a zo, ha raden zo ivez. Eus nemet treuzinenn. Setu n'eus laosket ac'hanon an div gozh zo bet laosket memestra. N'omp ket bet kofret. Met eno 'neus kavet tud da Bro-Landi amañ. Tri oa eno. O, c'hwi n'anavez anezho tout. Tud ront ha tud diwar ar maez 'ouezañ. Maget mat, gant kig-moc'h ha patatez, ruz o fenn. Setu omp aet da Velinio. C'hellfemp kaozeal un tamm bet o yezh gant ganto. Hag a lec'h oa ober tro gwin a Frañs tout. Komañset e-kichen Ijel ar Vinaoned, gwin gwenn, goude oa aet en Alzas, goude Champagn, tañvet tout gwin Frañs a-bezh tout. Benn ar fin oan arruet gant gwin Bordel. Bourdel! Hag e oa kemmesket an dra ganto, met ar re a oa fresk. Ya, oa ket hini bet hag e valean ken. Koulskoude eveldomp, ar re n'eus hanter kapapoc'h c'hoazh reiñ ma zen. Setu lavaret deomp, ni ne soñj mont da Pigalle bremañ. Eno 'vez lavaret deomp ez eus merc'hed yaouank, merc'hed brav, disevel. Peus evit dont ganeomp? O ya, kement dont da Bariz, perak 'z afemp ket da Pigalle? Arruet eno e-barzh un ti kloz evel amañ. Ni 'oa soñjal marteze 'nije bet ur gwele kloz ivez. Ha bezañ emañ ma ruad demp, vous les vieilles dames, dehors! Hag an tri paotr a hazard eo. Kar ar Hervie 'nije ur gwenneg bennak, eus emen a c'hellfe bremañ. Hag an eo koumantiñ an ti n'eus let amañ Ar re-mañ e stad Almamein n'eo ket dav deoc'h mont e-barzh e gwelioù ganto peus nemet lak ar c'hwezh e-merc'hed re c'hwezh des poupées gonflables. Lakit unan da bep hini hag e weloc'h po sousi bet gant ar ragoskod diouzhtu. Soñj 'm eus pa oamp en taksi, pemp e oamp e-barzh. N'eo ket ur flaer oa war an taksi. Mont ma vije bet an dud brein. Setu an tri bodad aet ha ni oa aet en otel na ma oan diskennet pa oan e Pariz. Ar fin ha me oa e tibord ar mintin ha gwelet o fenn d'ar mintin goude a-wechoù d'ar mintin goude e vezan tout an traoù ya 'vezan ket evel ar noz. O fenn ne oan ket ruz ken. Setu ni 'c'houlenn diganto na penaos e pase noz ganeoc'h. Oh, an hini kentañ. Lavarin ket deoc'h da blez, met anaout a reoc'h anezhañ. Oh, me 'm eus bet ur plac'h jentil, ront ha roz. Disevel e oa, forzh petra 'rin dezhi, pisañ anezhi ha tout. Ker bet ganti. Chechus ma vije graet neuze d'am gwreg, me 'vije paket anezhi. An eil a lâre din, mamm em eus bet unan hag e oa drol ya. Peogwir velen oa, ken roan oa da partout. Oan e soñjal, oh, me 'm eus soñj waskañ war e bronn. War ar bronn kleiz. Wasket kreñv ha deut ar bronn piv e-barzh ma lagad. Me 'm eus ket gwelet merc'h morse nep lec'h pe c'hoazh. Mat 'm eus graet an dra-mañ. Oh, me war an trede. Hag en a vezañ hir tout. Lavarit ket deoc'h piv eo. Soñjal a reoc'h piv eo. E tiskenn ar mintin arruet hag e lavar din Oh Mari, ma wishes Me oa tamm din pa on arruet e gambr eus digoret bras ar prenestr. Oh, ha pa welen ar plac'h oa war ar gwele hag e ne welen nemet he feskennoù. Oh, pegen brav soñjen. Tout a rez oa lakaet ur palin warni. Hag e oan e soñjal ma 'm eus un dra a c'hellan ober marteze hag em eus ket bet graet c'hoazh. Kregiñ en he feskennoù gant va dent. Setu on aet e-kichen an nor, komeret va lañs, rinklet war an descente de lit, aet va dent en he feskennoù.